Certaines feuilles de calcul comportent un très grand nombre de cellules calculées. Lorsque c'est le cas, la modification d'une cellule peut entraîner de longs calculs pour mettre à jour toute la feuille. Excel permet de désactiver le calcul automatique dans une feuille. Basculez sur l'onglet Fichier et cliquez sur Options. La boîte de dialogue Options Excel s'affiche. Basculez sur l'onglet Formule et sélectionnez l'option Manuel sous Mode de calcul, puis validez en cliquant sur OK. Ainsi, le calcul ne sera plus effectué automatiquement à chaque modification d'une cellule. L'activation ou la désactivation des calculs automatiques peut également se faire à l'aide de quelques lignes de code. Vous agirez pour cela sur la propriété Enable Calculation. Lorsque cette propriété est initialisée à True, Excel met à jour automatiquement les calculs dans la feuille. Lorsqu'elle est initialisée à False, les calculs sont figés. Nous allons ajouter un bouton dont le label va varier en fonction de est-ce que les calculs sont activés ou désactivés dans la feuille. Allons-y, nous allons ajouter ce bouton. CTRL-C, CTRL-V. On va appeler ce bouton Calcul. Et ici, le texte du bouton sera Désactiver les calculs. Puisque par défaut, les calculs sont activés. Donc, la fonction s'appelle Calcul. Le bouton s'appelle Calcul, pardon. Donc, Calcul, avec un S ou sans S, je ne me rappelle pas. Calcul avec un S, qui va exécuter la fonction Calcul. Cette fonction est ajoutée à la fin du code. Fonction calcul avec un S. Qu'allons-nous faire dans cette fonction? Déjà, nous allons récupérer la feuille copie pour activer ou désactiver les calculs dans cette feuille. Et nous allons charger la propriété de cette feuille, la propriété Enable Calculation. Enable Calculation. Await context 5 pour récupérer la valeur de cette propriété. Et maintenant, ici, nous allons tester la valeur de la propriété Enable Calculation. If feuille.enable calculation. Donc, si cette valeur vaut true, on pourrait écrire ici égal true, mais c'est pas la peine, c'est plus simple d'écrire ceci. Dans ce cas, qu'est-ce que nous voulons? Nous voulons modifier le label du bouton. Retournons sur le HTML. Le bouton a un label qui est défini dans un span. Pour cela, nous allons utiliser une ligne de jQuery. Nous allons nous adresser avec un sélecteur jQuery à l'enfant span de ce bouton. Nous pourrons écrire $calcul pour s'adresser à ce bouton, espace span. Espace span, ça veut dire le span qui est dans le bouton d'ID calcul. Donc $calcul espace span. Ici, $calcul espace span. Ici, nous nous adressons au span dans l'élément d'ID calcul. Et nous voulons modifier son inner HTML. Ici, nous voulons modifier son inner HTML, c'est-à-dire ce texte, c'est-à-dire en fait le label du bouton. Si Enable Calculation vaut true, ça veut dire que les calculs sont autorisés. Qu'est-ce que je vais faire ici? Je vais désactiver les calculs. Donc, je veux que le label soit activer les calculs. .html, activer les calculs.
Voilà. Dans le cas contraire, else, à peu près la même instruction, sauf que ici, nous allons désactiver les calculs. Else, désactiver les calculs. Et ici, pour terminer, nous allons inverser la valeur de la propriété Enable Calculation. Avec feuille, .enable calculation égale l'inverse de feuille .enable calculation. Donc, si enable calculation vaut true, qu'est-ce que je fais? J'inverse ici, je le mets à false, et je dis que je veux activer les calculs. Dans le cas contraire, j'inverse, je le mets à true, et je dis désactiver les calculs ici. Voyons si cela fonctionne. Je clique sur le bouton, le label devrait être activer les calculs. C'est bien le cas. Je clique sur le bouton, désactiver les calculs. C'est parfait.